Kagidanti lumaulawa a populasyon dagiti Muslim iti riyon ken ti panaglawa ti halal market. Agtultuloy ti panagregat ti DTI Cordillera tapno matulungan dagiti MSME iti riyon amadaan ti Halal Certification. Daduma detalye isang bay ni Jezreel Kate Lapisar. Nabigbig dagiti kaunaan as nga pulo ang micro, small and medium enterprises iti Cordillera ang nakaawa ti Halal Certification iti tulong ti Department of Trade and Industry Cordillera. Imbinglay dagiti MSME asaan analaka ti proseso ti pannakaala ti Halal Certification gaputa kasapulan ti panangisimpa kadagiti dokumento, inspeksyon kadagiti pasilidad ken panagsanay tapno may pasigurado a sumursurot iti halal standards dagiti operasyon da. Ngumiti baet daytoy nagbalin a dakkel a tulong ti giya ken suporta ti ahensya tapno nabaligi da a maala ti Halal Certification da. Mawawiden yung market reach natin, yung expansion with our Muslim communities, tapos mas makikilala tayo sa community nila, so it's additional boost sa marketing natin. Sigun iti DTI Cordillera, panggep iti inisyatibo adaytoy at tulungan dagiti lokal a negosyo iti rehiyon ang makasurot iti paganurutan ti halal tapno mapalawat ti merkado ken makastrek iti halal industry iti uneg ken ruwar ti pagilyan. Pag sinabi kasing halal, na-assure mo nito yung kalidad ng produkto o yung serbisyo nito ay malinis at ligtas. Kaya marami ang tumatangkilik dito, hindi lang mga Muslim, lalo na yung mga ibang customer or mga turista na conscious sa mga kalusugan nila. Pasat matlaang daytoy di panagregat ti ahensya a papigsaan ti halal ecosystem ken maipaayan ti ad-adung oportunidad dagiti lokal a negosyante. Malaksid iti data, makatulong ti panagadu ti halal certified MSMEs tapno ad-adu ti pagpilyan dagiti turista ken umili a Muslim iti rehiyon. For them, it's an opportunity. But for the Muslim community, it's our way of life. Growing po kasi talaga yung Muslim community natin dito sa Northern Luzon, including dito sa Cordillera. And we have to cater po yung mga needs ng ating Muslim community. Sigun met iti Department of Tourism Cordillera, makatulong ti kinaadda ti halal certified a produkto ken negosyo iti panangpapigsa ti turismo iti rehiyon. Malaking bagay na meron tayong mga facilities at meron tayong mga businesses or enterprises na also embracing yung halal standards. So we can now say na ready na tayo for halal tourism. Manamnamamat nga umadupay dagiti MSME iti rehiyon ang maalukoy ang mangala ti Halal Certification tapno mapapigsa ken dumuraspay ti negosyo da kagiddan ti lumawlawa a halal market. Jezreel Kate Lapisar para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.